eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwe terase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndio tiba ili mke wangu aweze kupona. Sasa hii ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Ninyachia bono maragabo mancho muligerli litukeliga lero ali aramesi tariki sana ibere mutinyo gatana gatatu mwaka bwechirwe na 2025 anya na mangana mayaye kionga chinsainye cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri kuronse memenyelio nigo tokubwatana na Wilson Makoli tangakigima aya negatia na kwalganira se kionga chinsainye abantu baito na onyensa chinde yo mwabo baborete kurunka bafuatilisie barorenga nzachine nero gakare omusawo yomo goitwa goika gukwana maiga ya mubiro wa gusambwa chinsemo cha mugambi ime ya Kenyanya bantu gwansa kulimia maje kuruwege sima togo sinywa pi esimi go jabisia county ekolente gali gotulimelio muliro yabisi yo mugambi wechinsemo cha Teresi sublocation ya chogo gusambwa n'abantu batamanyirie obotukubo kira rero tori democratic kieye ayota rochumna tori konyora kende. You have no table, you have no space on the table. Na ababwatani bekiama kya UPA county ya Nyamira komerana no murabi kyamekyo omuske Amos Nyaribo yubo igoro mugavana bwe county ya Nyamira
Mwancho murigereri kionga chinsa inye nigo togochaka nengana yogwechania asitogome muna umubere bw'omusaye bw'emyaka egatwa nigo toka ase para ensemo chinsemo chia Mogambi Ibenjo chinsemo chia Kenyanya na umubere oyo gwikira bono iga nigo tanyaka bago kumanyakana na boigo nigo bwate chingoma chintindi chemioro na boigo gusambwa gwikira bono iga nigo Omogambi bw'echinsemo echio anyaraka baga koeneke buna nigo obotuki bwachakire rikoeneke gakorekyo nabo igo kuburia bali bonsi nsa chinde babule noyo mwabo gwesokia na kwenda kumanya umubiri oyo Gilbert Kopi na mange umubiri w'umusacha tokire ase parambarabare asensemo ya Mogambi 2 esa location ko bwate chingoma chimioro na gusambwa so umubiri oyo mubiri nigo onyorekana nabayiti abo barenge gweta ase pare yo twabukire bono mambi to akale kwigwe kurate twabiri no goichana sengenjo ekenegento twakumiri mono sengenjo mwana no moke mono kiabiri no goichania ase kenyoru geito gaiga ande bono twasinyiri kumanyanga ki omonto yo karo to rigerereti okoranga taite iria ngensa gaitire kurwa segete akaletwa kabikunsa gasambirwo ebya baibuli baito erusa mune iga murenda abana mwana oyo nto kumanyana noyo bwe sukuru orenge gose no mwana bwegenga iga baibuli ese mwabeta murenda abana eruse ne ntambe omwana ekera asoire nyomba mobeke mesa igoro matebi yaya ense yabeire igana iga bana baito kamuranje mwarorira ya mwana mwarorire iga kamuranje ebeke buya kwarengana no mukonyi bw'Omugambi bw'ensemo iyo jare dombeta nigo amanyigwa igoro ya egekorwa ekyo na abamenyi ase mubiro oyo utaramanywa gwikabono itukoria lero kemambia na nyore report mubiro no tokire ase kenyoro kia Mogambi 2 eke report ase ekitengo gya okorobotuki baikire gaiga na enderende barigereri nganke kiagere tumubiro yo gaikagaiga bakarira ririoka asasi chio gokora obotuki chiakorire obotuki bwabo bakorire egere bamaye kumanyanga omubiro ino yongo ombeta nigo abaganirie chiamate chiabantu batararora oyo mwabo omusaye bw'emyaka 20 goika 25 bacha ase okwenekia gusuri noyo mwabo onyate ko bagagusira ndaito gatebia abantu baito na onyensa chinde oyo mwabo baborete kurunka bafuatilisie barorenga nzachine nero gakare mubiro nyagusira nigo bwate chingoma chemioro na gusambwa ekyo kekoro kya bunandake ni mioro agetwe na gusambwa kuyirira ugukwa kwaye semo na omubiro oye nigo omoro oyo amo nebyate ebiga byatokire kibibwate amanyinga mange nonya magosa karerende umuntu takomukeri bweseria kubwali bagali ogoitwe ngenjo buneye Mogambi nigo abasabire abamenyi kubwate ali chiko ebiro babwatiro muibi njo mubiro muno korekana na igoitire tiba baisa kuimukia sheria samba okabo asenginjo tetakiribo ekero montari na mamocho igagwenerete kubwatwa kera bwatiru oirumbere ya sheria Nyabuga no musinia village elder ogoteba buna abamenyi kangomba bwatiri chiko lyo kubwata omukageru oyo libaga lyo kumuita ase asabire abayibori kubarenda abana baba basaye kagere tengeke ente kyakorekanire ase sabrokesini yaito ekinaki getangani nande kyabere kyogo ichani mono nari kuimisha abantu baito na mono ekero amagosa atokire tiga toganda neri chiko inguma chiane kiwe nigo chigotewa buna omusawo oyo osiriyo bogima bwaye nigo abega gukora oboke bago bwaye asege kabono nabo igo utaimukigwa kwigetambukiro kyo kumubwata magega yeko kugwa kwa amachibu na araya iga ngori bateregetembe TV kurwase ensemo ya Omugambi 2 kurwabo Kenyanya akaunti ya Kisia Maritane nje Gilbert Kobi na mubere bw'omusaye bw'emyaka 35 ebere ase lieta chare dikirage oyokonya ole umurundi bwekeragita nigo otoka emambia lero ange gose ase egesona barabare na ase amarua akonigwa kolengana na bamenyi bechinsemechyo amone amata yaye nigo banyaka bakobolyo obotuki konyaraka bokoene kigwa elio banyaka bakomanya obwaene ekinyera kwage koirira oyo konyaraka bagosirio bogima bwaye abanyi mbegeta senikia matatu nigo baikirana ase nsemeyo na kurusyo mubiro oyo na koyere goika ase ngendo ya Nyansiongo mission ase bono amata nyagosira egendete kurwa okoboli elikonyora obwaene bwabo muna gotomanye mulike itokorwa chinsemechyo banja samra jaraskira wako umwana garu de goro sa naneka gasoka
kirasoka kana kijauri kor kijauri ato kosirete kijauri aho matinga oseko kitoko sabe serikali tokonya ngoro kumagire kwambuka umwana uyu osirete no yone mwana uyu ni garuete igoronka kiarenge kinsai kianda igachiuchikoba kianda korwa buntu ntokumanyana inki kiabete nke bono twache korangeri kubono mambiunga igakwete gaki ogosorora kwane nkoringa ki tige serikali ingeto konye abantu babeire bagukubarutwe emirango y'abanyene abantu batari kumanyana ninki kere tigango na intu toramanye gente ke serikali atokonye twasoroire serikali atokonye ntunturanyora muntu gotoa mwene abantu baratoa mwene serikali eye etakorera uchunguzi asogwanja kwa barendega tumanyanga kingi kiarie to mwana na intwega tumanyanga omwana igakwite njire naiga. Majina naitwa Roda Hamisi. Ninasititika na ninashangaa sana kukutana na kifo cha Kenya tu kuona kimetokea wapi. Mnaamka asubuhi mnapigiwa tu simu. Na ubu tukobugukira rero imehia sublocation ya Iteresi location ya Jogo bunge ya Gitutu Chache South nigo yabisi yo mugambi umuya Crisantas Osoro yasambwa n'abantu batamanyiri maiga yoko babisi ansika kimetienyi 5 yoka ukwana n'abamenyi bensemeyo nigo bagikeria egekorekyo engana ebatigete no mwichano bokonyora obukoleri ase obwange komenda nayo nigo abonjireri abo batanene ase chinse asomuchyoyu osase abisyeyo banyora ogwakwo konene kubwatikana amo no kuyiya kwebinto byabo gosukwe nibo yabo munago tubonye muri kito Dipon Asanya chinsa kianda cyo butukobogo kiera rero ni goge kolegetali kya botambe kiabatura abamenyi be sublocation ya Iteresi gutoka me location ya Jogo asoko sambwa kwa bisi yo mugambi abo chinsemecho n'abantu batamanyiri ngoro kwa Yuvenasi makongo kombe aiga na onka njenge to mugambi asa aiga sa tuwa mwagache abisi aiga ni njenya ruete ono nigo yachi ko ikabutuko ange jinsa isano nemo ngwa kerwe siminga yogoro tuwajire kirandi ngochicha nkonyora na abisi yo mugambi nere tanganete koyiya yambokeri gochese kirandi tugwansa gosomba mache tugwansa kulimia konyora abande konyaba lentira mache bonto gwansa kulimia mache kuruwe sima togo sinywa pi esimi gochi abisia account ye kolente gali gotulimelio muliro gukwana n'abamenyi bensemejwe abo bayicandete gekoreke igani ngo bagoteba ogukagerwa gwestima asenyombeywe teribo ekiagera konya terabekwa igabona mambi nari naigwa naminyoka gochaga ngo chikuikaga na nyorere ni nyombo obisia ya sambiru kabisa rigiyete agara muliro toyo stima teyo one yekoragana n'abantu babangite bagasamba enyombe gatari muntu tari stima ya sande ese nyombe tabwati stima muliro to gusaka kurwararo maochi kwambukira go chinyomba chinde ya kero okoriga nyombe ya kartu abwati twaborire twanyore nga stima teya se nyombe mbwango iga yagacho ekono no mugambi mbwango iga bekwa asobisi yeiga mbarabare na bisi yo mugambi nigo abantu abange bamenye taroro abo barorekana go utia makweli yo muliro ase ni benyinge anene yabaonchore yabake gusaliwa nabo igo nigo bagoteba ngobisi ywe nigo yabeiroro asamatukamake agara nje nagumisano mugambi yo mwiso ndaswete tarakora matuko mange kene nge yagoseire muntu torathena gento getengere igosore muntu ngere bina getagambire goseba kyaru ya sinyire aminyokani yatambe ntuna boto ichane tumono kolege yagoregete se obisi ya chief ni chirani yeito konya nando muliro ligiri kubwata gocha magisi tomenyete chirandi kirenge kene na botorosete ekintu kene tosabanya sako ruwanja kwae oyo koreta magosa aya achibwango mono asaba mabera nyasa mwabere obisi yo mugambi igebe bekaine ne chinyomba kiraiga kirandi kire chinyinge ekionsa chinde abantu bamenya tororo no muriro yokoronga nyatali atwa ye mugetubwanga abantu be kaunti bageka kumnyoka bwanga baje kulimyo muriro naboro je korenta asare nene usambira abana nyomba sambira abantu nyomba nombone kerukuri yakoronga ibintu by'abantu abange mbiyeta okubole kwa bobono gocha serikali no kwango yobotuki nabo igo
kuirire gitambo kero kende abo barabwe bakubwatwa nilimo chilio nari gusaba ng'a serikali yanje yangu yobwa obotuki bwaye onya kirenga mwanya abantu ekorete gento munekeiga egere abantu buna baiga baimukeri gwatwa ekorekera mugambi arange nase abananchi obokore nko babu rais unabona gatwara buri ga twathe ng'a abantu nabange bakira babwata maramisi batagetonga sajino mugambi abakonye lakini banywa ngobista korete obisteyo mugambi umana no yomana kerara ase ngokonya ari bintu ebinge boto be affected bono munabona kana baigore to bisi ero no mwanya abantu bwategerengera binege kebe ekini aranyore keranye kebe omana nyota kumunyoka bwanga sabo kwagera ikanya samwakani kuripoteri kitaseni kia uwanjite kia Gatembe kuroiga asesa location ya Iteresi ayo kutoka imeye location ya Jogo imeye bunge ya Kitutu chache sauti letaria na igongoro kwa Dipon Asanya na bunenjire yamo yokweroberia bosio bobochoria obonene obubure bosio naboigo obochoria boke imeye gwoderia ya Nyantiongo eria Nyamaya amoneria Kerenyo imeye kaunti Nyamira nige kiama kiaudie kigenderete kweroberia bwikiranu na ritukuria lero nigo ekiamekyo kiomirana gusaba bwatani be kiamekyo banyarako bakumbirana ase okweroberia goro obochoria obo imeye kaunti Nyamira ase watu alegekale kyo kiarawa amo no mugavana we kaunti ya Nyamira Omoske Mumyaribo ase enkwana yaye omugavana bwe county Omoske Mumyaribo niganyara koba agakoboria abamenyi gose amogusi ase obwamo kubwatirana na gotwara enyombe yamo muna gutumanya muri kwito Polycarp Okara bagukwa nase gikarekea kyabaretamo abacoordinator kurwase Chiward Johnson merongebere me county ya Nyamira ikaro kenyara koba gekorawamo no muraiwe kyameke iga kya UPA Omoske Mumyaribo uyibegoro mugavana bwe county ya Nyamira igo bagendere ko babakubulia abagusigo chamo elyo kubwate bibande nabo kwedika bunabana chama bekyameke kya UPA bunenchire ya moyo kwerobelia busibo bachoyo bunene igo toba inkobanga amangana yepati nandinga kitoko genda moto ikiagara munatorigere chimoto bano tutabeti amamuno mubusi tutenene chama yemo ntobutwara nguru chindi chance ukwana bwegekere kyo nigo batebere bine kyamekega nigo gyakiramo unenchire ya moyo gukunyara ko bage kwerobelia elyo batikunyara ko bagotenenia abarwanirire kerogo kyo MCA kurwase Chiward elia ya Nyamaya elia ya Nyansiongo amone wadelia Kerenyo asoba cholyo bokebokageire ko gokorekana busiyiga igo no kwebanga na make sure that a party neyemo a candidate neyemo nantunyare we asat ourselves tobe the honorary party Korui region ukwana bwegekere kyo yoro munyakerugo bwekyamekega nabo go MC kurase wadelie ligo Momoske Nyambega gisesa nigo agende ko bagakumwegerera omwasi ko bwekanisire Catholic asereta Joseph Mairura asinkwana ya bwatuka asikiria tebrenga matiangi ni gali maiga ya abarayibe chikanisa nabo go kulia iranga chinga kimatiangerera ne Kenya mbaje kunyara ko agusanga amo ne kerisia kiga Catholic unenchire jamo yokoleto kuiwana nabo kulibalibe chinkwane chichaleta obotutukanu Kutetea abagusi beto bonspi that on behalf ya Dr. Fred Okengo Matiangi ni chama kia UPA no toramo na ndingo musika gocha na chasange na ba Catholic baito se torre na kitokore misa torre na kitogoska gochi mutu ogusibo igo nigagendera ko bagakuburirwa ko bamonobomo elyo kwenekya obuya na boigo kayonyorere getali ase serikali chingaki egetali gekobagwa twabangirwe amatuka mange ase enjo tokobagana abandi batoka abakare Jubilee abandi batoka no ODM abandi batoka Nkanu yani mwana watina tori democratic kieye ayota rojumna tori konyora kende you have no table you have no space on the table you go bargain for anything igabone yento kubaboria obomo nechinguru omwelyo yeninga badelegate abaga bagendera ko bakoboria abanenchi kurase county Nyamira kwenekya kwelikya sobonge na wancha ekyama kyabo kya UPA nigenge kero mwana iboirwe omumuraso omuki abantu nigo bakoboka nande bali ebintu kisore na kireke mona into UPA iboirwe nari gusaba omugusi wensi asaika
anyare ko anche party yetu ya UPA na ande tutene na sobomo asoko Leicester sobonge binga eraundi ye na intutu ancheirwe korugusi ngatika tokambe Kenya ana ina ngam yamna coordinate the responsible county ba ichabu ya sobonge na kire gote ya bato monto ye erindi na kitoko yenda akore campaign ye asobomo twairire buna UPA kworo kense ngaindu buna abagusi twachiramo o support Matiang'i twatwale saiga yo mugusi na ande nere koire biro bebe UPA Inko ripoti gatase ni kyo bwanjete kya gatembe kurugiga astinseme chiga che county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara na umujumbe w'ebunge ya North Mugirango Mosike George Nyamoko nigo ritukulia lero ara okoigorwa wechi abisi chinene che division ya Magwagwa abo ase abagambi nabo igo abo bisa barachi gotumeka ase umayigo yo nigo ingana iyo bakurumi anachingakia bananchi bakobwata ebibande yalikeliwa ne chinguru chinene ase bagania abo bagendrete gusaba chibesa bamukeligwe egetambukero egetindikeli chiko ase umayigo yo nigo abo igo kiranwa amono mwana siasa Adams Mochainwa uyoteba nerebuja enchira eligigwe elio egesimakia manje kolemwa ase chinsemechio nase ensemo yaye umujumbe w'ebunge yo Omosike George Nyamoko nigakwanira emirobulio abekire yo kwagacha kosyo gochia kwagacha ekole cia balimu ase ebunge yo munagotumanya umulikito Fatigad Kisemba bunge North Mugirango Mosike George Nyamoko nigorit kuria rero ara ukoigurwa wechi abisi chinene che division ya Magwagwa abwase abagambi naboigo abobisa abo barachi gutumeka cha abisi echiga basa wirwe buna paeneke ngo baikiraniria bare abamenyi pensemo ejiga hobokoreri obuya. Nataka kutoa shukran kwa ofisi ambao sasa tumepata rasmi na tunatoa hakikisho kwa mara nyingine ya kuwa hii ofisi ni ya kupeana huduma bora. Bwana ACC, now that we have this office here, ofisi hii ni safi. Sasa tunatarajia tuwe na kazi safi. Hatutaki mambo ya corruption. Mnataka corruption hapa kwa ofisi? Na wale watoto ambao wanakuja kushika vitambulisho alafu wanaitishwa 300 shillings na kushika kitambulisho ni free, hakuna kulipa. Ensemo yaye Omosike Adams Mochainwa oyoboigo oromwana siasa kurwase county ya Nyamira boigo ore oyomobo asbaria bagendrete komerera amate ekirugo kebo senator bwa Nyamira nigo airachinga kecho na komoboria Omosike Abel Mose oyore omo MC bwensemo eyiga buna aeneke buna ngobwatera na bare no mugabana asugo kunya egesima kya mache asayaiga eri kubakonya abamenyi abaiga ACC. Nilisikia uliomba maji kuja hapa, nami nataka nimwambie mheshimiwa Abel, yeye anafika gavana karibu, tebia ali gavana aleta maji gocha na yago ikero bisi yao garia ni sisiga bintu byonsi mugo tweko mujumbe ntokuganya gavana anje gutubikira maji kera gavana no mulito lakini mote momote binara imuke mote moyo momote iboyo afanye bidii kiare county ya Itoya Nyamira irani gochimagera endelea kushirikiana na viongozi wote ili ndio make sure project ilikuwa bwate yuko vike university na alikiabonyaru inakamilika no mosiko lyo kwa naga igego ya kwerendea Gisage TTC hiyo tushapatiana maombi as a Minister of Education, tutafuatilia kwa sababu ni ukweli vile alisema ya kwamba there are 44 acres of land rogoralia ili to make sure na college yetu ya correct ya bei chingaki echecho nigo mubunge Nyamoko akwanira obuya bwo mugusi gocha amo. So kwa hivyo si tunajua ile position tuko, lakini ekenene tuwabere tuko kwana Inkelina Mugusi has lost political value. Kwa hivyo ni lazima tukuje pamoja, tuungane, ili ndio tunyare kurwanirege saku. Hinko reporter Gatembe kurwaiga Magwagwa egiye gutoka me bunge ya North Mugirango County ya Nyamira. Fatigad Kisemba.
Mwanjumo ligereri na mangena kwariganira se kionga chinsainye tugurende digotoka no mutemo kwa mukego tukwirana ngendere kumenya ase kionga chinsainye igoto skochara. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi cyose uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochukanyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex niyo mucuri g'ubusongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bari chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire gose baliensemo ya pension boigo abonjereria bipotani na Wakenya Pamoja Sacco iryonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigo chi advance loans boigo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco yubwego kerie ayo onse na yande amange amaya asamange batarire chiabo chire asumu chubusongo kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyase number 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasacco.com. Chama lieta ngoro kwa Isako Mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate branch chito 14 chire within usi
Wanaitu turororo konyo mugusi soko gendereria ese ebiashara byabo ase sako na gosegwa ase sake ese wali batara join please njubwango mo join tukini esako yeito na gusi yeito esa magendero wa Kenya pamoja you our concern. Yekionga chinsa inye abanyanyimbo nigo baja kirobotuki kobwatekana negekore ase kanisa yege Adventista ya Nyeriacho yogotoka gachuba imeye bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira yabunetwe na koibwa n'abantu batamanyiria bo litukuligoro kolengana no Morisia Jaromo Moyo enibo gwetane ya shilingi chiribu emo na 50 nigo yasirete asobosaga obwo gendo gyatubanirie emerobori ya botambe ase kanisa yo bona gotumanya mulikito Daniel Ontiri kero mwaka umutinyo gatana gatatu chikanisa chiga Adventista nigo chekoroberia ase bigutu wechikambi na so mwako yiga ebinto nigo bira chikobeta bauti ase kanisa yiga Adventista ya Nyeriacho imiye county ya Nyamira niyemaga y'abantu batamanyekaneti kubuna na koibe binto byenibo etanite shilingi chiriwe 150 egati yabo ebinto byo gukwanira abasaye mbale babwate kwaya bakwegera ase wiki egakora bakabwata abageni sabato bagacha bakanyoro murango the main door igo iraneiri kebunire baguchikurigire bakanyanga kebunire yakebunire goetera chichuma chiabege tuchikabune kebuli eki bagaswaime bagastuka karabaligireti bakarora ase tokobeka ebiembo byekanisa amakondo yani ngenda nge system ilito gukwanire ngima kando n'ubwiwe bwiga chikabati cyo mugachi wechibese ase kanisiga nigo igo chiaturbaniriye na kubunwa chifom chengencho chalengarro boigo chigataburwa ebibuli bikabunwa na sensemo yesiko yekanisiga ekebuli nigo giatokaroro ni chibox icho chatumegete chingaki cyo kugole bintebyo igo byayirengaki ikayirengaki pako abantu bande bacha gukumina tuya siya tange dunga ichigo che ekaro chigo chikobaru chinyoro ngantira akoraki nchira isana ona karo chitaisa inirende hande tuwa gutwarigie nchera korengana na baraya baiga umukio munene nigo tumegete asoko bikera no kwemitia kwa begeno asoko ligie nibo egento kyabairanirie magaga kemagendero no kolichanigwa kwa bokoreri na bito semere to chakora chikambi ngone kambi ito yetigale tondi 1 week to chake pone tusinyenga ngito chokwanira tayara yoka nonye members they are confused tali kanisa yoka geteni nja iberwa abu asikanga twale kogenda turusie binte ebyo noro ne binte kabiri ebyo na mubamba mata no ntwegwete mbye byetu abange niko baichanira egekorekiga gyokuiwa no nyingo ika asichensemo ne chinyumba cyo gosasimira gento gekoreta margerilio mwanje motokonye kiagera ntole no komigwake asenginje togendete kwariganie kambi yaitu eyabere irange mono abeire bakora ibebinte bigakoruchikanise chimigise chigokoranga gose chikabwate make onde bwensi oyora igwa mangana aya obwato koboko gotambe yasa olido sasima ntwe toko mutigera lakini kararo ebinte munaire tabirani yasa kumwabira nanda gochikoboya omobo ase bali bago chikotoleka gweka kale na kale nkurubuterege taseni kya gatembe kurega se county ya Nyamira letrene nguruko Daniel unti na omwana siasa korwase bunge ya Nyaribali chache omoske Pen Momanyi nigo abolirie omogusi kobwatesia serikali yomoske William Ruto elio kwenyorera amagendero kugwana chinsemo cha sosera imeye bunge ya Nyaribali Masaba omoske Momanyi nigo boigo abolia abantu kagwa mabaga ase okolikwa kwa borokia na boigo abanyanyimbo abo barobiri go chikolikwa bwangoiga boigo omoske Momanyi niga kwanira etaro gochia ase abomenyo bo muraibu State House Nairobi. Sini ukweli? Mimi naomba sana rais wa taifa letu la Kenya,
Wakati anachukua walimu, anataka ambie minister wetu anaitwa Migosi atembee hapa yeye mwenyewe. Tunataka watoto wetu wale wamemaliza mambo ya kufundisha wachukuliwe. Si ndivyo? Alafu ni recruitment ya polisi yenye inafanywa hii mwezi wa 8. Hii recruitment itafanywa mwezi wa 8. Mimi naomba rais, sisi hapa hatuna mtu wa kututetea. Wale wenye tulichagua, mjumbe wetu mwenye Manduku was my competitor. Even if nilikuja late. Kwa sasa yeye ndiye mjumbe. Sisi hatupiki yeye. Mimi shida tuko na yeye moja. Asaidie watoto wetu. Number 2 is not doing any development. Hakuna barabara. Nimepitia hapa hakuna barabara. Sure. Yeye amesoma, ni mtu mwerevu, ni ndugu yangu. Kwani hawezi enda kwa rais aombe barabara? Sasa yeye pia kwa hii group yetu si wote wataenda. Wengine rais atakuja hapa. Lakini nataka uchague the key people waende waongee na rais. Tumwambie sisi Sosena hatuna mambo ya one time. Sisi tuko na mambo ya one time. Tuko na mambo ya one time. Sisi tuko na nini? Tuko na nini? Na umu Assistant County Commissioner we county ya Kisii koseo Kisii Central Alsi Koechi nigo ara gochakabene kweiki yabasae eyumagetamna International Youth Week imeyo mochi obosongo okwana kare kyogo chake gwitare yo imeyo mochi obosongo nigata yabona serikali nigere nekerenga ekenene gyogo kogendera kubasira abasae wetira asomorobolio oyo orache koleka ase egeka kya matuko ane alebosio nonya nabo nigo abasae baboli gwekwana kyabona gobwaterana bale ase gose gobwaterana bale na bande ase okolichengera litukelio gose gochengera eike. I'm Joyce Koech, Assistant County Commissioner, Kisii Central. I'm here representing the County Commissioner on this important event. I want to encourage the youths and promise you that as the national government, we are fully in support of the International Youth Week. The activities that you are going to undertake, we are behind you, and we promise that all the topics and activities that you are going to cover, the national government is behind you, because the youths are the leaders of tomorrow. Thank you, and we promise that we will be together in the entire 4 days. God bless you. So I take this opportunity as the youths. I welcome all of you. We are going to share a number of topics which will enrich our youths, and then it will empower you. So I want to take this opportunity as we flag off this activity. All of you are welcomed, and let us partner together as we see the success of this event. Today we are just here to emphasize the fact that as a bank we are so intentional about na bara ni go baboli gwekei na ko balemereria bali bakora nonya bakwemurungania haya ni gakwano ase ebigutua bie kanisa ya machorwa munako tumanya mulikito giripati kopia kambi cyo mwako yo ime ye dini ya Seventh Day Adventist ni go cyabwa trense umutenyo yo 5 na 3 igana se kambi ya motorwa asaba gotani beso kya konyora ringana asekirenga kyo mwako yo kire ese yenene usete great controversy asomunwa wekenya muliro Moses Changulo no mupasta umutangani ase kambi yiga na Musa akatoa amri moja. Musa akaroho chiko akasema namna hivi akateba hivi mstari wa 26 sasa ongezeni akasema sikiliza akateba tegere wala ambao wanataka kumwabudu Yehova ukweli kuja sasa wala wote walikimbia mahali Musa alikuwa kurengana no murandi yo yiga obururu bwa bere bwo kwene kigwa kurwase ebikorwa bya abarayi no burayi boro negento gitaganiri ko bao sasa biro bolemereria ko ba ekebekeruru kya bene. Naweza ambia wale viongozi ni kwamba wanadamu walipoumbwa walikuwa na kiburi tangu mwanzo, kwa sababu hiyo ndio iliyofanya wakaasi na Mungu akawatenga. Kwa hivyo Mungu alipowatenga hakuwachukia wala hata kuwaua, maana alisamea Adamu pamoja na Hawa ambao wote ambao walioasi. Badala ya kuwaua akaleta kondoo ambaye aliwakilisha kifo ambacho wangekufa. Kwa hivyo viongozi pia wanaposhikwa na hasira wasiue watu, bali
waweze kutafuta suluhisho kwa nini watu wanakuja kufika kiwango ambacho wanatakana wauawe. Iguru ya gutwara iganga y'ubugima asa abasayi nigo murandi uyiga agandia abasayi gwetanga na mayogo y'ugutindia ensemo na kobaba remelia asa matemwa gutoka sobugima. Kitu ambao nawaambia ni kwamba wajana mihadharati maana yanaharibu miili yetu na miili yetu hii ni hekalo la Mwenyezi Mungu. Tabita Engabi no mukwani ya ukabere ase kambi ya Mochorwa uyoerera buna umwana umwiseke aganiri kurindwa amuno mumura ase ensemo y'ugwetanga kurwa ase ukwerusha ubugima. Arrekaniro omane ng'abana baito kinyaruka batwarire emichande menene emichande ye bakonyetwara andake gwetera ase ng'encho y'obwongosi obuya butari kurwa ase family abagaka n'abangina mbabwati mwereko bw'abana babo batigira abana bachakire kwegambira boka abanyene bona abana begekera batabwati obugambi obuya kurwa ase abaibuli abaiga bona banyorire chisese chisikurgariro sana gochikubuguli abana ababuna chitagete yenene gose the great controversy nesegi yakorekaneta ari iguru ibiro Lucifer mu marayiko gwate byegwe ibinge atagete gonchore serikali ya ari iguru ya Nyasaye ngakanganere na rugwe tunyasai orinde akarutwa gucanyise ase agenderete nesegi iyo ogocha ase mwanya bantu kuri boteria Getembe TV kurwa sensemo ya Mochorwa bumachoge ensemo y'ubunge ya Mochoge burabu county ya Kisii Maritani nche Gilbert Kobi na Seneta Muchole kurwa hase kaunti ya Kisii gwetere kiama kia UDA omosike AC Okenyuri Anyeni nigo amochirie bali bagutumika emitandao babe gutumika elieta liaye na nigo anakire buna ere nigo ale omosibole na kende gionsi agokora niga ukebeka ase emitandao yaye ero manyene na onyembi ya emitandao yaye ebyo nebye bali bakorukunga abangaineri gose abakora na nigo boigo niganyalika baga kwere ngambu ya mono gochia ase abakenya asokenda komosi neganga yaye yoborai mosike esio Kenyuri niga abeire bwangoiga kosaganwa na mangana yobolimo wetera poster ase emetandao. Hi good people, I believe you're having a good throwback Thursday. First, I'm here to appreciate the support you give me towards executing my mandate as a senator, and secondly, for the past few months and weeks we've had a lot of impersonation of my social media handles. And I wish to address that by saying that any official communication that is originating from Senator AC Okenyuri Nyaituga Anyeni originates from my social media handles that are certified official, and any other information that does not originate from those handles should be treated as false, misleading and propaganda. The intentions of whoever is churning out that information is well known to themselves. But I would wish to state that we are so focused on the work we want to do and the work we are doing and the work we have been doing. That's our focus as AC Okenyuri Nyaituga team. Manju muligereri gwikira bono hatogukorera magana mayahe kionga chinsa nya senchira yoboikerano nje nigongoro kwaro ni ototo nyangiri kuranza memenyerio nigotobotera na Wilson Makoli na baye kuranza me transmission gakoro kwa Mark Willis kenda gotwara boligiri bya miyaga Getembe TV ekionga kya mamugusi na boigo otware obotukobya. Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat
MRM nikubwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko nawigo web design mabwate ligani kabwate chikala bunabonelia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue nawigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikanyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucyo gobusongo iyo irangene duka ya Safaricom bwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwate.